Ond fyddai'n fawr. Byddai'n ddigon tal i gyrraedd y canghennau sy'n rhaid i mi eu cyrraedd i ddringo'r coed y cewch ei dringo pan fyddwch chi'n fawr. A phan fyddai fi'n fawr, fyddai'n digon doeth i ateb yr holl gwestiynau sydd angen i chi eu hateb cyn i chi fod yn fawr. A phan fyddai fi'n fawr, byddai fi'n bwyta losin bob dydd ar y ffordd i'r gwaith, a byddai fi'n mynd i'r gwely'n hwyr bob nos. A byddai'n deffro pa fo'r hael yn deffro. A byddai fi'n gwylio cartwns nes bod yn llygaid i'n sgwar heb fecsio tatys rhos. Achos byddai'n fawr i gyd pan fyddai'n fawr. Pan fyddai'n fawr. Pan fyddai'n fawr. Pan fyddai'n fawr, byddai'n ddigon cryf i gario'r holl bethau trwm sy'n rhaid i chi eu llusgo gyda chi pan fyddwch chi'n fawr. A phan fyddai fi'n fawr, byddai'n digon dewr i ymladd yr holl greaduriaid sy'n rhaid i chi eu hymladd o dan eich gwely bob nos er mwyn cael bod yn fawr. A phan fyddai fi'n fawr, byddai fi'n cael pethau bob dydd a fyddai'n chwarae gyda'r pethau mae mamau'n esgus nad yw mamau'n ei mwynhau. A byddai'n deffro pan fo'r hael yn deffro ac yn treulio trwy'r dydd yn gwneud dim byd ond gorwedd yn yr hael a fyddai ddim yn llosgi achos byddai'n fawr i gyd pan fyddai'n fawr. Pan fyddai'n fawr. Pan fyddai'n fawr. Pan fyddai'n fawr.